iti Damdamag Region 2. DTI na inyuswat iti e-transport loan program tapno makautang dagiti operator ken driver amang kayat nga agaramat iti e-vehicles. Ken kinasagana dagiti security guards iti dua a mall iti syudad ti Tuguegarao. Nasukimat baban iti tactical inspection. Dagita kenda dumapayadamag iti report ni Anjel Kim Pengosro. Nang inyuswat ti Department of Trade and Industry iti e-transport loan program adumanon iti 2 billion pesos iti sidong ti Small Business Corporation kas pautang kadagiti lisensyadong operators ken drivers amang kayat nga ag-transition iti electric vehicles. Ti maysa a borrower ket mabalin a makautang iti 1.5 million pesos a unity e-vehicle ken nadaan pa iti maximum loan limit at 3 million tunggal borrower. Ti loan ket mabalin a bayadan iti lasod ti 5 a tawen, karaman ti grace period daytoy iti principal ken interest a maysa a tawen. Kabayatan ti manarimaan a distribusyon ti cash relief assistance idi napalabas a lawas, target ti Department of Social Welfare and Development Region 2 a may paayan ti agarup 50,000 at tricycle drivers iti 85 a munisipalidad iti rehiyon. Dumanon iti agarup 367.7 million pesos tigatad a maiwaras kadagiti tricycle drivers ang nakaro ang apektaran iti krisis a mapaspasaran iti pagilyan. Inlawlawag ti ahensya a dagiti kwalipikado laeng iti nasaw a programa ket dagiti tricycle drivers malaksid dagiti operators. Pasot daytoy iti assistance to individuals in crisis situation a programa ti ahensya kasungbat iti panagnato ti presyo ti petrolyo. Iti Nueva Vizcaya, mangrugi itangal daw ti free food lane registration nga idawluan ti Department of Agriculture Nueva Vizcaya iti Nueva Vizcaya Experiment Station Bagabag para kadagiti lugan nga gideliver iti agricultural products. Panggap tinasao aganuat na mailibre iti toll gate fee dagiti agi-deliver ken maliklikan ti delay iti panagbiyahe da. Kas requirements, kasapulan laeng ay ipakita dati ORCR ti lugan ken personal appearance ti driver ken lugan kas dokumentasyon. Iti Tuguegarao, nasukimat ti kinasagana ken disiplina dagiti security personnel iti dua a kadakalan a mall iti syudad, babaen iti naisayangkat a Joint Tactical ken General Assembly of Troops. Panggap ti aktibidad ang mapasayaat kan maiurnos pa iti panangipaay iti seguridad dagiti security personnel tapno masiguro ti kinatalged ti publiko a sumarungkar iti pasdek. Tinawen ang may saysayang katinasaong aktibidad tapno makita dagiti alikamen kan masiguro ti kinasagana, disiplina kan kinaalerto ti tunggal personnel. Kabayatan na, naipaayan iti pamigbig ti 10 ket maysa nga honest security guard ken 5 a maintenance crew babaen iti panagsublida iti nabati nga alikamen dagiti mall goers. Itinaga ni Dayan Monica Tukay, Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.